Sige, add lang naman to addition. 1,000 plus 1,000. 2,000. Ah, perfect. Plus 40. 2,040. Ah, perfect. Plus 1,000. 3,040. Ah, perfect. Plus 30. 3,070. Wow. Plus 1,000. 4,070. Wow. Plus 20. 4,090. Wow. Plus 10. 5,000. 5,000. 5,000. Ang galing! Ang galing mo, in fairness. Ulitin mo. Bakit ano ba yun? Ano yung last? 5,000. 4,090. 4,090. Plus 10. Ay! 4,100! Mi, magaling ka sa math. Hindi. Magaling ka na. Addition lang ito. Ay, naku, mahirap yan. 1,000 plus 1,000. Tigilan mo po, mga Uy, addition na. 2,000. Oh, plus 40. 2,000 for... Oh, di ba madali lang? Ay, naku, inuuto ako. Plus 1,000. Wait lang, di pa tapos. Moshi, ayoko na inuuto mo ko. Iba na lang, please. Uy, addition lang to. Plus 1,000. Mima, plus 1,000. 3,040. Oh. Plus 30. 3,070. Oh. Ikaw na nag-a-add na rin si Ani doon. Pero nakikita mo. Plus 1,000. 4,070. Oh. Plus 20. 4,090. Plus 10. Plus 10. Di 5,000. Oh, tapos na. Yun lang. Sana sa Alam ko tapos naka-filter. Ano sagot? Ang gigigil kita eh. 4,090 plus 10? 5,000. Ano na naman? Yung filter mo, ayusin mo. Wala tong filter. Pinura niya yung akin. Ano yun? Mima, 4,090 plus Ano sa'yo 10. yung bells? Plus 10. 4,090 plus 10. Oh, 4,090 plus 10. Ano? Ano sagot? Ano yung sagot? Mima, magaling ka sa math? Hindi naman pa masyado. Addition na lang naman to, addition. Madali lang to. 1,000 plus 1,000. 2,000. Galing. Plus 40. 2,040. Ay! Diba? Plus 1,000. 3,040. Wow! Bigyan ng jacket. Plus 30. 3,070. Plus 1,000. 4,070 ni. Magawa ka na muna ng RAB ni. Plus 20. 90. 4,090. Plus 10. 5,000. No? Perfect me. Woo! RIB? May pamalo ba? May mga mali ba? Ilan? 4,090 plus 10. Plus 10. 5,000. Oh, galing naman. Parang may naamoy ako hindi maganda. 2 minutes na Sir Ols, magaling ka sa math? Hindi. lang. Sabihin mo na, oo. Oo, sabi ko oo. Okay, ano, addition lang naman to. Madali lang to. Ayusin mo lang yan ng mga Carry. maganda. Matuwa ako ha. Carry mo to. 1,000 plus 1,000? 2,000. Ay, easy. Proud. Ay, Mamaya, dyan ka lang. Makinig ka lang. alam niyo, 1,000 plus 1,000, ilan 2,000? Plus 40? 1,040. Ay, hindi, 1,000 plus 1,000 Ano ba yan? na. 1,000 plus 1,000 2,000. plus 40. 2,040. Ah, perfect. Plus 1,000. 3,040. Oh, easy peasy. Ano ba naman mahirap-hirap dyan? My God. Plus 30. 3,000, ano yun?
At 3,040 40 plus 30. plus 30. 3,070. Oh, perfect. Plus 1,000 4,070. plus 20 4,090. plus 10 5,000. ulitin mo, 4,090 plus 10 4,090. 4,090 plus plus 10. 10. Ay, oo nga. 4,100 nga. Oh, shit. Umuling ka kayo. Ganon. Anggoy mo, Anggoy. Anggoy